Kahit may kakabsat, iti kumablaaw kada kayo, iti naragsak ken naimbag arabii. Daytoy manen ti oras nga pinili tayo, intuding ni Apo Dios nga panagkakadwa tayo. May isang dakkel nga klase kakabsat. Kitagyaman tayo, agsipod tagtultuloy, dagichay kakabsat nga mangted iti biyang damit, their parts, nga daytoy nga programa kabsat ket maited kadagiti sabsabali. Kasala kumaken ni pastor nga Norlidian Torquesa. Suna iti baro nga pastor iti Nueva Vizcaya may isa kadagiti district ijay kakabsat. Idinalpas iti panagiinnadal tayo iti lesson number 4. Kunana ni Pastor Norlidian, Pastor, mabalin nga iad ko inted na dinagan da nga kabsat. Tadaytoy ket may isa nga follower mo iti Sabbath school lesson tapno maited kanya na digijinan anay pa nga panagadal kuna ke when iad mo. Adagamin iti chat group kakabsat. The chat group is the Sabbath school lesson. Ket dawateg ang no da kayo ket makipaset takamkameng kay dita. Digijay laeng pang Sabbath school laeng kadia iti ikabil tayo tati title na ket Sabbath school lesson. Uray no kasano kapintas da programa. Ket kayit yung ipandijay no anya kakabsat iti kapanunutan nyo kas pa rin nagadal tayo iti malum ti Sabado. Gana iti Biyernes. No adda dayjay kapanunutan nyo on that day nga inimpress iti Santong Espiritu, you can put that iti chat group tayo kakabsat. Kahit mi nga kablaawan dagiti kakabsat nga adda iti balasiw ti tao. I have a brother, ni brother nga Roland Agustin ken ni Marjorie. Kahit mi kakabsat nga agtultuloy dagiti nga panagministry tayo. Ket saan laeng nga iti California, adapay iti aming nga paset iti US kakabsat, iti Canada. Adapay di nag-text ket kunan pastor, I'm following you. Adda kakabsat iti Great Britain, adapay iti Spain, digiti dadduma. Ket agyaman tayo adda tay ditoy. Ket agkararag tayo kakabsat. Managayat ken managparabor nga Diyos sa giyaman kami ama iti gundaway. Ngainted mo manen kada kami tapno kakadwa kami. Nga adalen daytoy leksyon nga naisaganang agpaay kada kami. Dawaten mi o Diyos nga iti Santong Espiritu isu ti mangiwanwan mangidalan kada kami. Tapno daytoy panagadal mi ama. Ket agbalin nga bendisyon kada kami. Agbalin kakabsat nga mangtignay kada kami ang makipaset iti trabaho. Agyaman kami launay, itinagan na po mesos. Amen. Iti title, iti lesson number 5 kakabsat, ti testimonyo dagiti taga Samaria. The witnesses of the Samaritans. Iti paset nga mayulo ket masarakan iti Juan 4 versikulo 42. Na isurat, ket basaen tayo. Ket kinunada iti babae. Ita, mamati kami. Saan agapu ti saom. Tada kami metlaeng nangagmi ket ammumi apudno daytoy amang isalakan iti lubong. Idi napanalawas kakabsat ket inadal tayo dagiti saksi, the witnesses nga nang paneknek nga ni Jesus isuna iti Mesyas. Ket inadal tayo kakabsat iti kayat na nga sawen iti witness. Iti witness ket one who testifies in court of what he knows or what he had seen. Daytoy nga witness kakabsat no dayjay korte ket agsapata. Iti isapatana ket ibagak iti pudno ken iti amin a pudno. I will tell the truth and nothing but the truth.
Digidjay nga saksi, nga inadal tayo iti lesson 4, ket ni John the Baptist. Kunana, daytoy iti kordero iti lubong. Daytoy iti Kristo, kunana. At daytoy met ni Andres, nga adalan kakabsat ni Juan, idi nang nagna dayjay inbaga, dayjay amestro na. Isu na mati. Ket apan nang inbaga, kadigijay sabsabali pa'y agagayem na ni Felipe ken ni Nathaniel. Ket ni Nathaniel ken ni Felipe nagbalindamet a saksi. Iti mikatlo nga saksi ti inadal tayo kakabsat, ijay lesson number 4, nga naala ijay John chapter 3, isuna ni Nicodemos. Itatay iti adalin tayo, dagiti saksi. Sino dagitoy? Dagiti Samaritano nga nagbalin a saksi. The source, iti pagalaan tayo, iti adalin tayo kabsat, ket John chapter 4, verses 1 to 42. Itid ko iti background. Ni Apo Jesus kakabsat, ket pinabasol dagiti Fariseo, nga isuna ket mangbabautisar. Ngem iti kinapudno na, dagiti adalan na isuda ti mangbabautisar. Isu nga pinanawan ni Apo Jesus kakabsat, iti Judea nga mapan ije Galilea. Ket labsan na iti Sicar, may nga ili iti Samaria. Ije Sicar, at dadjay kakabsat, je bubon ni Jacob. Alas 12, iti tinga italnaw, ag matuon. Sino digitoy kakabsat nga Samaritans? Tapno maamuan tayo iti backgrounds da, no apay nga adda iti gura dagiti Hudyo kadigitoy a Samaritans. Dagitoy a Samaritano kakabsat, ket Hudyo da. They are Jews by blood. Ngem adda iti naidumduma a pamatida kadagitoy nga Hudyo. Iti patyen dagitoy a Samaritano, patyen da iti libro ni Moses, the laws. Handa nga patyen dagiti daduma pay the prophets. Isu nga ti bagbagana ni Apo Jesus, the law and the prophet. Dayjay ti daan natulag. Napili iti patyen dagitoy a Samaritano. Mikadwa no apay nga kagkagura dagiti Hudyo, dagiti Samaritano. Saan da nga pimampanaw kakabsat, ijay ili iti Israel. Kabil tayo nga di Kanaan, ta isu iti inpatawid ni Apo Diyos kadakwada. Ngem iti naramid, they intermarried kadagiti tattao iti Kanaan. They were heathens. Isu nga kuna tayo, dagiti ka mistiso. At dagtoy dagiti Hudyo, puro da. Kagura da dagiti mistiso, kagura da dagiti saan da nga mamati, dagiti papatsyenda. Tatan, iti lesson tayo, ket dagiti testimonyo, dagiti taga Samaria. The question is, who are the witnesses? Dagiti Samaritans a witnesses. Umuna kakabsat, biningay ko iti lesson tayo iti 3 parts. I'll give the title, then we will have to discuss. The first part is the Savior meets the sinner. The second part is the sinner turned witness. Kaya nagsawin, the sinner became a witness. Iti na mikatlo kakabsat. The third is, in kabil ko kakabsat, the witness made others to be witnesses. Apan tayo di umuna nga paset, the sinner meets the witness. Iti pangalaan tayo, kadaytoy nga dalin tayo, the source is John
chapter 4, verses 6 to 8. 18 kakabsat. At dagtoy itimay sa babae. Buyaan tayo, ni Apo Jesus nakatugaw ije bubon ni Jacob. Sumangpet, sumungad itimay sa Samaritana a babae from Sychar. Adda kakabsat ti susuunen na. Apan agsakdo iti danom, iti alas 12, iti rabi. Why did I give the title, The Savior Meets the Sinner? Taawan kakabsat, iti apan agsakdo, iti alas 12, iti tinga ti aldaw. Nang runa, awan iti mapan abukbukod na, the woman went alone at 12 o'clock noon. Denggen tayo kakabsat, dayjay dialogue ni Apo Jesus ken daytoy a babae. Idi man kaasidag dayjay nga babae kakunana ni Apo Jesus, ikan na man iti inuman. Kunana dayjay babae, may saka nga Hudyo, ket may saak a Samaritana, kasano a dumawat ka, iti inuman kanya. John recorded the reason why there is hatred between the Jews and the Samaritan. Nakita daytoy a babae nga ni Jesus ket Hudyo, ket kunana, kasano ka a dumawat ti inuman, iti maysa a Samaritano akas kanya. Ket intuloy ni Apo Jesus. Kunana ni Apo Jesus, no amumla kuma, ti sagot iti Diyos, nga isuna iti dumawdawat iti inumen ken ka. Dumawat ka kuman, iti danom asibibiyag ken kuana. He would have given you living water. Amuyo, the interest of the woman was rose. Kunana dayjay nga babae, Apo kasano ka nga sumakdo kadayta abubon nauneg ket awamet iti instrumentum nga agsakdo. Awan iti lubid mo, awan iti timbam. Apay, kunana, dakkel ka kadayjay amami nga ni Jacob nga isu iti nangaramid daytoy abubon. You see now? The Samaritan, daytoy Samaritana kabsat, accepts, kunana ka, dakkel ka kadayjay amami nga ni Jacob. Ti Israel, digiti Hudyo, ama damit ni Jacob. Dagiti Samaritano, ama damit ni Jacob. Kunayon na po Jesus kakabsat, kunana, sino man nga uminom to kadaytoy adanom, tati pagtungtungtungan dan, dayjay danom, nga agapo ijabubon ni Jacob. Kunana ni Apo Jesus, mawaw to manan. Agdengdengag di babae. Ngem sino man nga uminom kay dayjay danom nga ited ko kwenkuana. Saan tun amawaw apulos. Tatikid na pudno na kunana ti danom nga ited ko ket agbalinto kenkuana nga maysa nga ubbog. It will become a spring of living water. A spring that wells water to eternal life. Kunanan dayjay babae, where her interest was already, makita yung kabsat nga to interest na. Kunana, Apo,
ikana man dayta nga danom, tapno sa anak ton nga umay nga agsaksakdo, iti danom kadayta abubon. No kuma, may isang this is now the punchline. Dahito yung importante kada yung dialogue da ni Apo Jesus kung dahito yung babae. Kunana ni Apo Jesus, when ngamin ka ayabam ti asawam ket agsubli ka. Kunana dahito yung babae, Apo awan ti asawa. I like what Jesus did. And let us learn from what Jesus did. You are a witness. I am a witness. Kunana ni Apo Jesus, you are right. Udno iti inbagam, nga awan iti asawam alalaki. Because that's the fact, kunana. Ngem iti kinapudno na, addan iti 5 ang nagbalin nga asawam. Ngem deje may ikanem, deje lalaki akadwam itata, saan mo nga asawa? Ti inbagam pudno. Let's stop here for a while. Let's go to the dialogue. I would like to give you 2 very important lessons that we can learn as effective witness kadaytoy nga inaramid ni Apo Jesus. Number 1, follow Jesus. He used the common thing that the woman needs. No apantay witness kapsat ka, haan nga dayjay strange launay, dayjay ibagatay ka dayjay nga tao. Dayjay balikas tayo, dayjay words tayo, they cannot catch. Amo yun no, adda digiti apalak nga papastor. Di Pastor Max nga de los Reyes, he stayed long in mountain provinces. Ngem iti maysa nga talento nga inted ni Apo Dios ken kuana. He can speak the dialect dagiti kakabsat ita Montañosa. No dengdenggek the Brother Jones, dengdenggek dagiti dumakit ko nag-apod ka na mambat iti kastang talento. Intun kakabsat no agsao ka. Ket dayjay apa nagsaom ket maipuntirya kanyada. I'll give you an example. I was invited by the church pastor of Pine City Church iti Sabado, di Pastor Ravel Gaudiano. So nabatlang iti education ken Adventist Youth Director iti Mountain Provinces Mission. Intid na kanya kakabsat, iti lesson, iti, wino pa ng review, iti lesson. And the outline itid ko kada kayo was the outline inusar ko di jay. Tayo will not use the outline hanga di jay itid ko kada kayo kakabsat. Idi na amuak. At the jay, digiti na kadado. Pine City Church is a church that has so many visitors. Adda digiti estudyante nga nagapu ije Mindanao, adda digiti estudyante nga adda digiti daduma nga nagapu ije Davao, pasya. Idi tumakdera kakabsat iti panangripaso ti lesson. I saw a distinct guest ije church ni Mayor Juan. Mayor iti Ili iti Flora. Ijay Apayaw. He was there. He was just wearing a dark t-shirt na dati kwelyo na. Sister, ket idi nga nakita imasidega.
Kinatungtong ko. Agsipod ta na mo kakabsat nga nakadado iti Bisaya di jay. And I have amok iti Bisaya, especially Ilonggo. Tungtong ko isuda. Iti lesson katungtong ko isuda kabsat. And they were so interested. Anya iti ibagbagana ni Apo Jesus, when you are the witness, get something that is common kadayjay nga pagsaksyam. And He will give His attention to you. Mikadwa nga nakitak ito'y kakabsat. Let us follow Jesus. Be polite. Niya po Jesus amo tayo nga Diyos. Tambisaya nga ron. Niya po Jesus amo tayo nga amo nga daytoy a babae. Ket addan iti lima nga asawa natay so imbagana. Ngimibagana kabsat, pudno dayta inbagam. No daduma ka, adda lang tinanggag tayo ka, kontraan tayo nga sigon. The moment that you will make a contradictory statement kadayjay nga ikam ti kinapudno, the door starts closing. Anya ti lesson tayo kabsat. From the woman, the sinner nga nakisinara na po Jesus. Be like Jesus. Follow Jesus. Use common things nga isu iti adda kada iti pagsaksiyam. Number 2, be like Jesus. Follow Jesus. He was polite to the woman. Idin baga na, yes, you are right. Yes, you are right. Apan tayo kakabsat, iti may kadwa apaset, iti lesson. Inikak ti title na, The Sinner Turned Witness. Dayto yun kakabsat, iti testimonyo, dayto yung babae. The sinner went to the Savior, and now, because of the love and concern of Jesus, Jesus being a polite person, dahito yung babae nagbalin nga saksi. She turned to be a witness. It is source kakabsat kat John chapter 4 verses 19 and 20. Denggen tayo dagijay testimonya dagijay a babae. Verse 19. I'll use it in English, tadatik word na nga kayat ko nga usaren kabsat. Kunana jay babae, Sir, I perceive that you are a prophet. Dahil sa nga perceive comes from perception. When you perceive, you are using the senses that God had given you. Mano nga senses? 5. The sense of sight, the sense of hearing, the sense of taste, the sense of smell, and the sense of touch. Kada ito'y nga kapadasan, the woman perceived. She used 2 senses. Umuna, she saw. Idinakita na ni Apo Jesus kuna na sika may isang Hudyo. Amuna kakabsat nga dayjay nga Misaya ket umay akas Hudyo. Mikadua, he heard. Nangag na. Dayjay nangag na nukasano iti panagsao ni Apo Jesus. The politeness, the love, the concern of Jesus. Amuyo kakabsat. It is in our voice. When we show concern, dayjay, marik na, dayjay tao kakabsat. Marik na da. Ngimno marik na da nga you are not interested for their welfare. You are interested in something only from them.
they will shun away. Kunana day nga babae, Sir, I perceive, agbalinin a saksi. Anya definition diya saksi, one who knows by what he see and what he hears. Mikadwa kakabsat nga witness, uday insapata day a babae. Kunana, Sir, I can see you are a prophet. Denggan diya kunana, amok nga ti Mesias nga isu ti Kristo ket umay. Remember, the Samaritans are Jews. Remember that the Samaritans, iti pinidot da, iti paset ti Biblia, akas source iti pamati da is the book of Moses. And please remember that the first promise in the Bible about the Messiah is Genesis chapter 3, verse 15. So nga kunana da ito yung babae, amok apo. Babaen ti sursuro da amok apo. Nga ti Mesias nga isu ti Kristo ket umay. Ket intuno umay. Listen to her word. And when he comes, he will explain everything to us. Idinaybaga da nga babae. Kunana ni Apo Jesus ken kuana. Siyak dayjay nga ibagbagam. I who speaks to you. Amoy dayto nga babae kabsat. She became a witness nga ti inaramid na nalipatan na dayjay purpose na, di panggap na nga mapan ijay Jacob's well. Anya panggap na panagsado. Nalipatan na. Taapay, inbati na, di karambana, di jay ayan ni Jesus, sa nagtaray, nga nagsubli kakabsat. Ket inbagana, kadigijay nga kailyan na ijesitar. Umay kayo, una na. Taday jay lalaki, nga nasarakak kunana inbagana dagiti amin nga inaramid ko. See a man who told me everything I ever did. Sana inbaga, could this be Christ? Kunana ni Ellen White kakabsat, in the explanation kadaytoy nga adadalin tayo. As soon as she found the Savior, the Samaritan woman brought others to him. She proved herself a more effective missionary than his own disciples. The disciples saw nothing in Samaria to indicate that it has an encouraging field. Their thoughts were fixed upon the great work to be done in the future. They did not see that right around them was a harvest to be gathered. But through the woman whom they despised, a whole city were brought to hear the Savior. She carried the light at once to her countrymen. Ano yung narami na? Dahil nagpintas dyan baga na ni Ellen White. She carried the light at once to her countrymen. Ano niya iti problema tayo? Ano niya iti problema? Ano niya problema? We are hesitant to become witness. At di pa nagkungkuna tayo, strike while the iron is hot. Dahito nga babae, idin nga nasarakan na iti manubot. Napan, inbaga na, dahil kapadasan na. Kakabsat ko, daytoy kuma, iti tuladen tayo. Let's go to the third part of the lesson. I have entitled,
The witness made others to be witnesses. So, nga napan di babae niya. Kat daytoy babae, intugot na digiti kailyan na ije ayan ni Apo Esos. At dapay lang ni Apo Esos, ije bubon ni Jacob. Kat na dyan, idinakita na ni Apo Esos. Dagitoy nga umili kakabsat, ije si Car. Dinawat da nga ni Apo Esos, kat makipagyan kadakwada. And Jesus stayed with them for 2 days. Danggan nyo, dagiti testimonyo, dagitoy nga umili iti si Car. Ti kunada, saan kamin amamati, gapula ang kadayjiin bagam kada kami. Saan? Tanangagnin mismo. We have heard ourselves. Nangagmin. Kat amumi. Nga daytoy alalaki, isuna iti manubot iti lubong. Again, let us understand. The Samaritans know about the promised Messiah. Isung idinakita da ni Apo Esos kunada, we know that this man is really the Savior of the world. Kunana ni Ellen White, manen kabsat, iti Desire of Ages, page 192. The woman represents the working of a practical faith in Christ. Dumaday ito tilapad tayo kabsat. We want to be masters of the doctrine. Hindi da kami di Mountain View College, sa di Bible marking class. Tenda di topic, di doctrine. Ada iti, kas pangadigan ko nga, di doctrine ka, the Sabbath. So, di ko na ka S. Yan ako ma. S number 1, naikabil ijay outline. No kuma iti S number 1 kat ijay Genesis chapter 2, ijay ungto na ijay Genesis chapter 2, ada ti S2, una na. Adaman text na di jayain. Apa muntuman nga sa pula na yun. No nasa pulam di S2, adantuman di S3. Kunanan nga nga, no kas pangarigan no waluda, into no nakadano na di walo, kunanan di S8 ag-conclude. And we were able to master text by text dagijay kakabsat na doktrina. So nga no, adati hindi ka, kuna, apo naglaingon, kuna na niya, ikaskasa na lang niya Biblia. They did not know that they have prepared for that. Kabsat ko, no dayjay daw dawatom ken Apo Diyos, at datoy iti example, daytoy Samaritan woman. The Samaritan woman represents the working of a practical faith in Christ. Every true disciple is born into the kingdom of God as a missionary. He who drinks of the living water becomes a fountain of life. The receiver becomes the giver. So when the sinner become a witness, and the witness has brought others to Jesus. Sapos ko na, the grace of Christ in the soul is like a spring in the desert, welling up to refresh all and making those who are ready to perish eager to drink of the water of life. Anya inadal tayo. Dagiti Samaritano nga nagsaksi nga agpay kana po Jesus. Sino isuda? Umuna dahil nga managbasol. She became a witness.
whatever your situation is, when you become a witness, you are empowered by the Holy Spirit. Kada ito kabsat, I'll give you an example. Aday ti may isang kabsat, ito'y barangubong. Ito'y panikitar lang. Ito si bibiyag pa ni elder nga ungkal, nga Edgar. Iso ti tatang, is the father of Pastor Edward Ungkal, our Northern Luzon Mission Sabbath School Director. Sa kanan na dahi diyang lugar, Brother Edward, or Brother Edgar, they will love them. Ijayad na dahi siya'y inayaban ni Apo Diyos kakabsat. Itinagan na Elpidio Pagaduan. He was a drunkard. Idi irugik iti mga sabag sao di kasip ngatan. Kunana, patsin nyo, kunana. Siya may arasagida. Ngayon kunana day di Brother Edgar. Idi naramag ko, kasjay, the more I was stressed. Ngayon di Thursday night, adadjay day to'y nalalaki. Ngayon day jing rabi, the night before, nagkararagak, apo ko na pacheck nga daitid mo nga anak mo di tabarangubong. Pangasim, hamo iramraman ni Elpidio Pagaduan. But when I made the altar call, Elpidio Pagaduan, the drunkard, was the first person who stood in front of me. Kaday nga Sabado na bauti sa Randa kakabsat, ijay Paniki Church. There were more than 50 of them coming from other churches di kita Duma. Idi nagsubli ni Brother Elpidio. It's just like the woman. From a sinner, nagbalin a witness. Inayaban di kapitan, tatanod nga ro, dinapan. Di kapitan, sigun tistorya ni Brother Gara, kaya ni Brother ng Elpidio, kahit adan di kakabsat, maluman, agiinom da. Kunana, Pijong, uminom ka. Kunana da ito'y Pijong, kapitan, saan akon nga uminom? May sa akon nga anak, iti Diyos. Tipong tut da dya kapitan, inbuyat na kakabsat, di arak, ija ulo, ni Brother nga Elpidio. Nakdumuglatan. After that situation, di pumanaw. Nakita di giti kabaryanda. Kaya kuna na Pijong, ibagam mamet no kasano ka nga nagbalbaliw. What can a drunkard turned witness tell? Umuiti ko na, no kaya yung umamuan, iti tunggal Sabado, apanak iti kapilyami iti paniki, no kaya't yung sumurot kayo, maamuan nyo iti rason. That was the time that Paniki Church had so many visitors. Gapo kay ni Elpidio. Idi nga mga ni Pastor nga Sales, ni Manase Sales, isun iti district pastor. Ado ti kaskasa ba? Ngam idi nga ni Pastor nga Alfredo de la Torre Jr., isun ti district pastor, ito'y Eastern Tarlac, Nueva Vizcaya. We ventured to open unentered territory iti Ramos. Insaganan ni Pastor Alfred ti churches na. So, Japaniki Church, datintid na nga baryo, Carino Church, sa maming nga, they go there every Saturday afternoon to prepare the ground. May isang malam ti Sabado, idagpasyar, digiti tagapaniki. Nakita da, digiti tatawi di nga baryo. Isut, kitab, wino niya nga baryo di Ramos. Itimay sa alalaki, nakabarong. Pulo barong. Adda kakabsat, iti igpi-igpil na nga Biblia. Di kitain da. Handa mamati.
Dublinda, pamilwinda, pamimpatinda, handa mamati. Tati amuda nga ilpidyo pagaduan at dadyay nga agid idda kadagiti balsa ije karayan tamay sa abartag. Kinaiban lang, pidyaw. Una, nakakabagyan na nga road, kaya na pa na. Si kadaytan, kukuna na, wen siya ko. Kakabsat ko. Elpidio Pagaduan never studied in our colleges and learned theology. Like this woman, she became effective. Raw, just follow me. Naadal tayo, nga intunno ag witness tayo. Adda ken adu dagiti ited ni Apo Dios nga mangdengeg mangkita kadagijay nga witness panagsaksi tayo. Ket sumurot da. And I like that. Like the Samaritans in Sihar, napanda sinurot da jay mga babae. And the woman brought them to Jesus. Adday tikait ko nga saludsuden kada kayo. Ket no kayat yung tumit nga saludsuden ijay Sabbath school class yo, please do it. Tati adadalin tayo kakabsat kadaya panagsaksi tayo. My question is, are you willing to be a witness for Jesus? Ulitin. Are you willing to be a witness for Jesus? Agbalintay ko mga kasaladya babae. We don't have any reason. Mabalin akastay met di babae managbasol. Weno ken ni Elpidio ang managbasol. Ken sino man apadak ang managbasol. A sinner saved by grace. At ako may sang sungbat tayo. Malagip yun dayjay inbaga ni Apo Diyos kini Isaiah. Sino timapan ng agpaay kada kani? Then Isaiah said, "Here am I, Lord, send me." No dayjay met kakabsat iti ibaga tayo. Akas iti adda kadagiti iglesia tayo. What is the phrase that is in our churches? I will go. Anya iti kang kantain tayo? I will go. May the Lord bless you, kabsat. Da kayo nga padak, nga papastor. Da kayo kakabsat, nga facilitator in the teachers, papanglakayan mo niya, mambay. May we become example of being a witness for Christ. Laglagi pa, kunana ni Ellen White, every true disciple is born into the kingdom as a missionary. You are a missionary, kapsat ko. I am a missionary. Agkararag tayo. Naindaklan nga Diyos, agyaman kami iti leksyon, Ama. Tignayin na kami kadi. Babaen iti Santong Espiritu. Ikatem iti anyaman a rason kada kami o Diyos. Daday ito'y nga babae ang managbasol. Ket binalbaliwan iti ayat ken ti parabor mo. Balbaliwan na kami met o Diyos. Ket no day ito'y nga babae apan nainbaga iti ayat mo. Imbaga na, di pa nakasarak na ni Apo Jesus. Tignayin na kami o Diyos. Please empower us. Ngika na kami da tarigagay. Nga ibagami met dinembag adamag. Kadagiti gagayem mi, kadagiti kakabsat mi, ken uray pay iti sinuman. Tulungan na kami o Diyos. Ket tinagan mo iti madaydayaw kada ito'y nga inadal mi. Itinagan niya po mesos dinawat mi digitoy.
Amen. Kinamen. Ingga na numay nga lawas manen kakabsat. Again, akastikang kanaming ibagbaga. If you need the Sabbath School outline, akas dito inusar ko dito ikabsat, I can give you. I will post it in jay chat group tayo, the Sabbath School lesson. Agyaman na kini pastor nga Hayri Tangunan, iso natin nag-post kakabsat. Sursurutin da day chay sursuro iti ni Pastor Ray Orbi, talo. I have 3, but I don't number them 1, 2, 3. It is just a flow kada jay nga panagadal tayo. Paminsan pa, Diyos tagina. Ni Apo Diyos, timikada kada kayo. Gana numay nga lawas manen. Laglagipin nyo, ayaten na kay ni Apo Diyos. Ket ayaten da kayo. But